Hei kamu, anak Pak Yanto. Tahukah kamu tentang makhluk imut yang bernama kuda laut? Kuda laut adalah satu-satunya ikan yang berenang tegak. Mama. Dan yang lebih seru lagi, kuda laut jantanlah yang hamil. Mereka juga punya ekor yang bisa mencengkeram, mirip kayak monyet loh. Mereka juga bisa berubah warna untuk menyamar. Minggir dulu deh, bunglon. Dan kuda laut itu hewan paling romantis loh. Kuda laut setia sama pasangannya seumur hidup. Break, jangan like dan subscribe.